Journalist nakushemererwa munonga puroguraamu nereeba ehindukire kandi erikutuhikibwaho bagyenzi baitu aba Rwanyamahembe Sacco. Ndi Betty Komujuni haza eriizooba naataayaaya omu mwanya ogurikwetwa Kabale omuri Nkongoro kandi Sanga disiturikiti n'eya Kiruhura. Ndi omu ka y'omuntu wa yero ningira n'akatebe nokareeba akunda movement munonga kwonka eriizooba ebya movement tibyo turaagambeho puroguraamu nereeba ehindukire kandi omuntu ogu n'omuhingi kandi n'omuriisa w'aha level y'ahaiguru, omuntu ogu naakunda eby'entunguuka, naakunda eby'okushugaanisa abantu, n'omuntu w'obuteeka. Naayetwa Omwami Kakuru Steven, reka mwakiire ndi omu ka ye n'omukazi we arimu, n'eka etebeekaine, mbwenu eriizooba twine ebigambo birungi munonga, nambwenu reka mwakiire. Naakushemererwa munonga. Yaaba eri kunshemererwa, naabashemererwa munonga okwija aha. Mazima. Munteereire nyomwazyo, naahurira nangwa nandakutiina. TV West kutaayaayira omuntu tikyorobi. Buzima. Twosire nitubareeba, nikyenda okwetamu omugoye gukaguma. Really? Ahabw'okuba okugambira eihanga Yes. ti ky'enju yangye, aa hati n'eky'eihanga. Yes. Mbwenu nikyenda okwetwara kandi okashaba Ruhanga akakuha obwengye nk'obu yaahaire Sulumaani. Mazima. Mbwenu naabashemererwa na banyaanyoko abu waija nabo, mwebare kututa aha mutima kwija kututaayaayira, twasiimira kimwe Ruhanga. Mazima. Ahabw'okuba obwa ira ebi bikaba bitabaho. Mbwenu nikyo turikushemererwa. Mukaba mutakabihuriraga, Tukaba tutakabihuriraga. mutakabireebaga, Tukaba tutakabireebaga. otarikukimanya ngu na TV nayo noobaasa kureeba omuntu arikukoramu. Beitu n'enki? Eh? N'enki? Tukaba tutiina n'okuza omu irwariro Otyo. kureeba omushaho kyo kyonka oku ori omutindi. Kwonka shi oku oba omutiinire ki orwaire kandi. Ebi arikuba ajwaire omu matu ebi yaabaire aba ajwaire omu matu Yes. n'oku yaija naakureeba n'ebi ebi ajwaire eby'okwija ebi baba nibeeta ebihurikiza. Otyo. Ori omutindi aine entaaniso ahariiwe. Mbwenu hati obu orikureeba nitutiina kwonka obunaku bw'okutiina bukarugaho Yes. hati n'obw'okushemererwa. Yeah. Mbwenu ku orikureeba Baiburi neetugira ngu behold the old has gone and the new has come. Mbwenu ngu eby'enyima bihwireho. Otyo. Ah. Mbwenu nitusiima Ruhanga ahabw'ekyo. Yes. Kuri So, omushi. nitwenda kukumanya gye. Bamwe nangwa abantu abamwe bakuhurira aha radiyo zitari zimwe na zimwe, kwonka twenda kukumanya omu bwijwire. N'emwe aha nshonga ezatureeta aha, eiziina naarigambire kwonka tinkumanya niryo eri omu bwijwire ninga riine ebindi bitiinisa. Ninga nibanyeta Steven Kakuru. Oba mwene oha? Tata akafa bakaba nibamweta Yoweri Rwakijojo. Owaanyu ni nkahi? Owaitu n'omuri Nkore kwonka baatatenkuru bakakomooka Mpororo baija bafurukire bangira obutegyeki eki baba nibeeta okwimuura.